get fáilte Coslí an teaga Parclí Chaomh agus Rapella Alliance rinadó bóta héin corca a fáilte rih chunda na mí. Cá chunda gur fíor anthachar chéile dearna nachtaí agus túta néchadaí de mar si chéile trí chlufa canis as ceir céin sa gríomh a neostrathe tá geisteach stra a tá Harbhatáilteach fanserá a rinadóm líana mar ghfuil baint díireach ag tra le cuasaí críomh. Brenn oran chorca dosach bíhal Martin Rash sa gúil an seo tá Bert sa lína lánchúil atá gimmert a gurn bheith higúir sin Maurice Shanley agus Daniel O'Mahony. Daniel atá takeráis tón géadú le gábh líana nóas. Bert Ellis lína lechúil atá gimmert a gomórta bheith higúir mar sin Sean Meehan agus Rory Maguire agus Lorna Parker tá Colm Callahan a gimmert comádómh tá dó cúi scóirte go siúd glyfi trí chlyfi bhíach am gurn bheith crack mórta sa bhúisiad an géadúr ó gábhrí sa seachteag. Tíb le siúd golóir taigh Ian Maguire. Sinna Brian ar na tosathe Sean Powter gimmert sin mar lechasach lár golóir Ibra a dhéanamh go siúd. Brian O'Driscoll fear bhí céastal a gortathe nar íre gábhrí sa hoachteag. Gach clifa imrí go siúd a gurn bheith crack bei sin súl go fed leis leanana roi. Brian ar níla lán tosach sin. Stephen Sherlock agus Brian Hurley Captain of Fornia agus an 10 imróir nar imar clifa strath fós le corca sinna Chris Og Jones sa Garnell. A brother or in the me, well, Towrins Imrori Chuck Gun and Erich and Tahi. I don't need a gimmert, but Nietzsche and a gimmert, James O'Hare, Chata Shach, Kahaganzi, Imr Shock, Eshin Gimmert, Achiet Cliff Straha, Tivlish Michael Flood, Imror Noah Ella Khama. Agus Kahiki Tivlo Shoot, Fairtai Ella, Gimmert, Murphy Gigor Khama, such a gimmert, Oscar Hecknol, while a clear. Maidir lína lechúil bhfuil Daniel Keoghan an imirte go siúd as Benwaidir Lord of Parke Táí McGowan fear bhíocha gimmert máíochta le chunda na mí ach nuiste sé gimmert Pelladóri agus tá Dara Campion Verdóir tá sin take a ráis chumá fear eile tá gimmert gurn bheith higúr as si lína lántasach Matthew Costello fear eile tá gimmert gurn bheith higúr agus bhuiise sin bon lain le chunda na mí a gábhid is a hoachteag. Bhí sé sinna gimmert gurn i bhrinn chunda na mí gáchóscór agus búháin agus tá sí tránig go mórtas agus nói se den chéad chlufa ifigúil is tócha strathe náisiúnta Colm O'Rourke i gceannas. Nus Taobh an trata imar chorca Paddy Kelly Donald Keoghan Shervish iontocht tucaige. Se an dáta sochair gur bheith seán an tríú clé seachtó ní chéile imar ag Donald Keoghan captain na fórna agus fear fíorthacht an sinna go bhrí sé an ceanachta thuirtan don fern. Gachlifa imrige a gábhil sa cóideag agus bainna mo duine ar an lántasach Matthew Costello. Se agus ceantas na hógánach fear leis an citóg a rís ar an milling cairnóga tá sé in an líróda chur an trasnáin ón dad méidir amach agus fear fíorthachtach má bhfuil chunta mí chun na pointíála nó. Nis go dtí do chunda héin agus Colm Callahan fear atá scóráil go tumh ó Lorna Parker. Se agus tá anna hena gachéine ar í Maguire na leis ach tá Colm Callahan ag tacht go láidir le cúpla bliana nús. Bhí sé an dahas leat an bhín chatar ach ihre hocht an bhín seo agus fear an láidir fear mór chun raithí thuas síos na parca agus in ann scóráil chumá. Nis seo ceist tá céidir go choróir tána agus curfaríise cécho táilteach do chorca go meach sé seo aclaí agus ag gimmert go sé fíorthachtach. Tá corca gim líana is tá Stephen Sherlock in leis agus Chris Og Jones ach ar mínse chumá tá Calamani agus Conor Corbett, so tá cearan na cúigur gin sa lína sinna bhfuil fíordain tíireach agus an na scóna áilach tá Brian ar bar réimse faoi láthair. A gin a dúir Paddy Kelly tá se cosal bheith tíomh dulgréí seo. Tá muid ban réid tána coniulacha Harbár ar fad an seo Brendan Cawley as Kildare tá am an réiteachta agus rinadó mar bhí mar Harbheith omíocham líana mar ar nói ag gimmert a gurn bheith carthaí bé in 8 bhórn atá in sna clifí canis cúige chamáile chun na hirbhí agus an sin 7 bhórn uachtarach eile rinne héin rinadó ó an na bhíon inis.
Or in the Vian Gentle Chum, or Dushma Brendan Cawley, Monrator, Connie Wood, John Clearidge, then going to him already V. Gimmertons, the Cliffy, Canish, Aaron Shin, Octo Shachto, to Hocht, Necha, and Wantiga low, August, Colum O'Rourke, Panish Torn the knee, the Shasta Gimmers come off. So, Shahaganiad, Team Lozeva, Shana Colum, Torchahene, or it's trio Erucht, Capoe, or Panish Torn on the knee, we shall wire for a while, because it's in. Georgia as once or rucht, is a free weather or no, it's a no Georgia as Peter Gosha Gulagari as or Rechama. Catch a stop opportunity, call it, August and Kid Television, Fortune. Time McGowan, Array, and Chogaji, Ronan Jones, like I said, Leroy's kick culture, Dino Rogamach, on V, a kick on the Leroy Denise Minikate, Noravach, Colm O'Rourke again, as Oxshini Head can come move. Agus tá hí gwynnu a bheith géisiach le Colm O'Rourke ar an telefís agus tá sgwyn gur pel tradiisiún is tócha a bhfuil a gceistige ach a bheith sa múla eiscin an cíidir ród a bhí an cúdinamí agus an líród díochastachadí lín lántasí agus tá cúdinamí inis chur brú olmhór ar cicamach corcaig agus beag Micheál Martin ag dul fuide is tócha le cicamach seo. Micheál Léile can gar, Machan Chohanis go dé Morris Shanley, sa scuile leis agus Kevin Welch ar nói i'r imróir na Gaillimh i'r Wanistóir na Gaillimh, tá sé sin mar Eleanor le Cork an seo. Shanley an seo agus Shear go din Coolbara. Martin McIntosh ar nó. Can bhfuil an seo, ná bhfuil a th leir. An tar gan nóí achtar chama. Can se chur mach ag Rory Maguire. Nó bheith Cork a faideach go leor pas na láha den tucha go dtí seo. Daniel O'Mahony and Long Cooley. Chela Fosakers, Jackarty, Egg Kundanabee, Lagam Nalver Leroy, Hunter John Gujish around one, Cancer Tasky, Matthew Taylor, or Jimmer Gachliff, Gordon Vickran, Cancer Wood Tasky, or Pastor Wa, Chela Tokawaha, Liam Fowl, Gentle Trin, Solero and Leroy in the leg, Dahim Gowan, 20 kid, kicks here. As the stock by Brian Hurley, Hookers of Machan and Cancho Wulla. Se túsmáin sin de Chris Jones Farrow Eve Léire for Sheldon Lee Road agus cos céim dasan sin. Ag féchan ar nimmert sin hí Donald Keogan ag sí siar mar a bhir sé ar imil na Cearnóga agus hí ceannas imróin Lorna Park ag fiocas suas Sean Powder le gimmert ar an dahas leat go Corcaig agus fi sin anna simulation éiscint. Ceiste go mórta haris, bheitchan vertical feice agan mna gicin na sire. Cé a master atá níos fearr? Stephen Sherlock? No, Brian Hurley. Stephen Sherlock, Niakas Imrourke Sula Stephen Sherlock. No, talk on Jinx Career, Stock and Isha. Egorkig Viantalam, remember Daniel Goulding, Donaco Hannah Colmnilach on Fair Shako Malo. Anthony Kate kicks here again, August near her, Paddy and Wallach there, Kate score, Amcha, Stephen Sherlock, Horka and Shaw. And the 3 jug scored to Egg in the Vachtas, Gordon Vickrat, Wulchit Kiri, Wulchit Connachlor, Wulchit Limnach. There's a drop kick of Mach and Chennick and Trella Fortunishing, Brian Driscoll and Mach. Hurley, Rashkaji, Sherlock Orish, Rashkaji, Brian O'Driscoll. Gentleganeta, Johog, so Shantic, Sherlock, this was a Gareth Jacker goal, Ilin Gear, Nira, and Huachtan in Eurocht. Peter Gosha, Jake Hartiga, go, Tom, Condon and Evie, and Tolo and Jen. The on Taw, Jarrah Glow, Tashi Fortunishing, James O'Hare, Agus Eshnagol Trasna, Kaha Condon and Eve, what needs. Slachtúr ná sin má tá líróideach is iad gire Irlanda Mach. Kick coach Strachan sin is dro Shane Welch, Shane mé har taobh léine, kick Schlasmas an the Corca. Búlte go scipaí an seo. Di Matty Taylor. Right go Owen McSweeney, Max Sweeney Ryan go Ian Maguire. Maguire Irish go Sean Powder right show on Lucia the Corca, Lewis on. Matty Taylor reached, Roy go Ian Maguire reached. Mach McSweeney. Hurricane and shot. Sherlock a shot, Skippy and Shawnish. As should then chance of Verdar Park, Colm O'Callaghan of Van Canchin, Wulza Erchley. Agus beidir tá chunachmar an stíl de fúla bhfuil na fórna sin chutar mí gurí kick fada chuirteach Cailré a Corcaig ag ri leis níor hód. Tús Norvíiseach Coolbara Harry Hogan mar chur ceann a mú an sin for Brian O'Driscoll níor hód hí an tálo mar bhí deisig Stephen Sherlock agus seo ceann fada or an seogarín Cléán. Can tradiisiúnta réimar ar sin ach tá an cáilteacha agus é Corca ves an kick Schlesa. Rís búte go scipaí tá si Bwlyn the kick in the Schlesa agus Harvey Skippy and Chohanish. Brian O'Driscoll attacked the reached. It's all sheer.
Colm O'Callaghan agus O'Callaghan. She Matty Taylor nish, Matty Traston reached. Strach love Rory Maguire. Murray Glan Varachan. Maguire Inish go Kevin O'Donovan. Gan Mertis Rin hen Nemo tá ar bhórin. O'Donovan stach an sin an con go taobhlíne. Cosint trocha dhéanann sin Daniel O'Neill ach cosint mí leach. Tarrant feice heag Brendan Cawley agus kick sír stach a bhesan. Ví sé ceapachar cean bogaach nadidir an chuir an lábhaisteach ar lábh Sean Powter a rí stíl corcaigh an sin just ag riile sin níród an tamar fad ag chmadan an níród soccer agus tá luas an fir an corcaigh seo tá luas agus láidir tá Sean Powter leis an deis sin agus Sherlock ón taobh mí ceart ach a rís mar dúir sanna fear an chrín leis na kicna. Tá seo cean dachar de imró leis an neasóg. Tá sé maithir ar híomh na lábh deise agus níl seo héasca. Tá sí builte ordaige agus tá sí builte go bráige. Ní sé sin go héasca is a déachse. No, ní raibh tá méid fear an corcaigh inis tá siad brúsús na parca tá Matty Taylor agus Rory Maguire thuas i lár na parca na Cleán tá sé géidir irig brú olbhar chur an kick amach seo mar tá Harry Hogan sa chúl ag féchan garid ach tá sé seo an simúlnis ag féchan ar an glúiseach timp na parca. Tá sé simúl agus tá glúiseach Ibrin Cantrin. Sele fáte come tá brú atachta mar chorca brú lán park is tochi tí rád me ha go termra kitfile. Trasta agus that. You're shed of origin agus í fáte go mahan sin Cillian O'Sullivan. Cillian O'Sullivan a bula stachanish stach dro Shane Welch. Welch na fianna tá sí fós ag pí jazz cosíochta aige. Gareth Stachan agus tá sele fós agus tá contra de seo agus tá goal! Scored Shane Welch. Well on cool a penny and make ceist faoin gosint. Bé gan dábh a choríis gan dallar astí na stíl agus colmór work sin gá kick híos an lína agus Shane Welch leis féna I Kevin O'Donovan as rinne nímo níor fór sin taíocht agus sin drochúil in áíró corcaigh ach charé mar chúil góir Shane Welch sin an céad úntí in áíra bhíocha agus spraga mór an seo trééis 7 nóméad. Cinnte sin agus go topan an bhí reis go láidir nó ní len chuigur fiú trachtar hín seo coslíoch má tá bheití codúla chun na méid an kick sin imi head díireach ar an taobhléine. Tá haisteach úntan ar bhíon rudí dul a chuine penny bhíon rudí dul a chuine. Cantra búteteach I Ronan Jones. Teach sa spás ach te sé corca heachtamach le sin inis leis me sé den an teachtar eis ón gratha sin a bainú as a neangach agus as do héin. Matty Taylor teachtanis, Matty Roige Ian Maguire. Maguire straks the lower chunk, tá Berta tacht. Didn't give Sean Powter Macadie Sherlock got kick all or a point Panic in the back, tosses in galling on Ragra. Cadé mar scoring no sin Sherlock sin in áíre an stíle bhfuil corcaigh na rathíigh tachtasteach agus Sherlock agus Hurley ar an loop agus tá si chóchrín sin scóúntaach agus freigra deas ón chuúla a fórchunta na mí. Tá na fórne choir mar sin na kick amach ar nacht, bhí an kick crín agus fór le cólas. Tam shot is dul mahar gléhan tá sin léite ag well léite cheapme ach tá sí fáte ras sin Daniel O'Mahony agus kick sír do chorca Daniel Trasta go Matty Taylor na kicking na síra a dogad harh skippa is na kicking na slasa an seo ón Max Sweeney inis Steach sa spás tá Colm O'Callaghan na Casa Machan sin agus sin Shashir Chris Oak Jones I líre Chris Yaron Paston Robot Matty Taylor done her bar shell of all ach Derek O'Neill Fotoratic Matty reached Couple Imro Jingra Shanta con Liro de Smachto Hip or Hishaniana Fotonishic Ian Maguire Irish Trastan Sean Ishkuji Sean Meehan Sean Chatos or Clehan Stockergy Brian O'Driscoll Trastan Yaron Pass Rock Green Agus Pagani Me Lachter Jenny Cork Shell of Tokawaha Zé Fotorash Joanish Ronan Jones a kick Teach tá sin léite ag Rory Maguire. Well the one of a kick on the Liro de Vadia can kick of a green. Sin é agus sin an dacrocht nó bhfuil an beidir an loch banisíte árá chur an Liro de Teach ach tá scúbdóirnú go an sin corcaigh agus ceann drá immertó corcaigh le nóméad nó go chailir gá seilehann sin le pas lábh ú fásach a rís an Liro de agus iad a bheith fáinach níis.
Morris Shanlinish. Agus siúr chfuil le Seán Meehan ríist. Meehan go dtí Brian Driscoll atá takeád amach. Gimmert mohol dro Lorna Parke. Lurg. Dinnig céintach ar deire Matty Taylor teach Matty Vince bra. Ábalta agus sásta goil ar nonsaí. Minic siúrnis. Seán Meehan ríist. Ryan agus spás an seonis Kevin O'Donovan. Garistach gur brúchar dar a campaign. Fósa O'Donovan roar maithe O'Donovan inis. Jack an Tortfee score, tugann se passasteach. Dí Sherlock. Look at Garamach. Ian Maguire ríist. 40 gimmerty chéile le cumann Varane for Noe. Brian O'Driscoll rash go Sherlock. Brian is supposed to rash Brian O'Driscoll ríist eile. As he fought it nish. Seán Meehan. Is that Rory Maguire? An jaart Shelva ach Pariach will more an dulchan Kino yenne. Níl go dtí seach Johnny Lucy Tachtanis. Yeah. Matty Taylor Tachtaris. Matty Shelva Matty Jordan Matty for score Bader. Church of score Kintag. Church of score August. Score. Score má Matty Taylor sin mar vi should be running ladrán nach ní rah mór an ag tarlumach just hog Matty an líróisteach. Tá Corky gimmert le Stephen Sherlock agus Brian Hurley stig lo féin tá Chris Jones ag tachtach ach tá chunta mí ag fágant fear ag seasamh ó scór na lads agus so níl an kickisteach ar a gur Corky agus tá si just ag gur go bheith bra fáinach. An aithníonn tú ahrú stíl an seo le Kevin Welch against ar Horca which are Roll Lewis and rá. Tá sé Roll Lewis tócha níl mór an kickar isteach dí seo tá si fós má leis in iróach tá si tá lábhan útracha in áíre seach san cool godí seo. Shane Crosby chunig bud tena attackteach mar onadí sealadach. An áit dá hí a gáin córáis le chur ar rathaí agus tá mór an Shelva tá chun na mí go dí seo. Seanis ag Ronan Jones. Jones a scoile isteach de Cillian O'Sullivan. Tá steadfid isteach sa lárnis. Isteach ag Owen Harkin an sin. Isteach an áit bhfuil Berta fannachtach bhfuil se fáte tá se fáte go bhain Jenny Jordan. Morris. Ach G. Halvo an bhá clachtar genta ar Jordan agus í bhata rasú ríist ag Corca. Immerly taring siar acha gachtain na seachas Bert iste tefhir tá lína seaca cúig héad. Trachtain is Sean Poulter camping a cúrsa goil Poulter choras a lína lehaach an lóas atá aige ach an lev local genta gin agus an chela fáte ras ag buach lína mí. Agus tras an seonis go dtí Harry Hogan an Coolbar. Chela seonis ag Ronan Jones a ríist far mór láidir. Mar bhín go minic i chun na mí firmhóra Lorna Parke seo hen lán tosach Matthew Costello an brótar Sardi Halvo Denta Jen agus sin le sunrúte for Immert Cork an Josh and 3 uur gap an Denta ó hústa himar an seo. Go want siad Shelv. Tá imroí na mí Cantron Trasners go dtí Kevin O'Donovan a ríist. Se ábrúnta chun sin Ian Maguire Lorna Parke just chur brú agus further an díhalbhú ach tá sé simúla eiscint Sean Poulter gimmert ar an dáhat slaat agus bheith sé simúla réir a hen an bhíon a raig an fannig seanú an bheith sé rás beidir mar an scúbador nó mar ihre sé ach tá sé an dain séir chun sin ag grid trasan na Farca níl mór an dínta go dtí se an áíre ach tá just simúla chun meid súlar. Tá luas aige nuair bhín seile bheith agus dollar ar na rúthir seo. An trasú Ian Maguire ríist go Lorgan dúrás feiceigh Ian Maguire agus sa mar se sin lethach ceartas líhí Ian Dulchan Céin agus a cinna ceartí le mé Brendan Cawley. Se an ní rah mór an ní bhéana ag fiocht na gáir leród agus just ceap Ian Maguire go mbeidh sin an freaba as an takeach fórdar é go má agus bhí ag rí gáín scapan seo just le cúpla nóméid nuas tá siad Sinna dá him a gáin ar eisiú is cá gansaí ihar tríoch ar nóid sin an rial má bhíon éon uil ar de gansaí bhíon ar gansaí ahrú agus ihar ár de bhíon a gceist níos irdená fixa sé. Tronis ag Donald Keogan Brendan Suas Trasta go Shane Welch much of Brendan Trasta agus kick áin Trasta in the park and church agus bag an spáis an Tronis ag Daniel O'Neill it's coming Wolf Tone
Come on, Gael tuchta. Seo. Over yes and Sean is chun na mí bhfuil an turfí scór tá se rais ag Daniel O'Neill, tá sí búilte ordaí Daniel O'Neill ach tá sí búilte ar thaobh na Lava Clay. So tá gáil ceann chur chun na mí canháin chur ag Corca. Beg nach ceanrú úra caiitean seo scóráil íseal go dtí seo. Merrick beidir Merrick an gíre fós. Se agus cléthe fíortáach an óh de gáfran mar le bailach lí Kildare agus duras sa roinn seo má chailinn tú an óh bheith sé anaíachar chun éon dul chun cíníanamh sa mórta scuin leis an taltain ag tacht chaitú beidir sa cúigeanú séháid chun cinú go mechtú sa samagóir im lína. Gwair denna go máin is chorain is really Colm Callahan ó Callahan stagus skip we shot glúta dánis ag Corca agus le Morris Stanley. Shantig Morris Stanley ar cholinn tá sí búilte ordaí Morris an scór ag Corca. Immert skippi Europe éfatach. Se a rí seo kicamach fada Miháil Martin agus Shelvin Líróda feite gí a goir agus rís trína láimhe agus scórúntaach sin mar Shanley agus Matty Taylor is seo Corcaigh ihar dógus bhar seachta bhfuil scór feite chu grí seo. Agus trísdómh an cúil sin i chéile tá trí scór bra scóirta acha ionimirt. Tá scórháin táfate chun na mí agus tá ní nóméadán ó dam sin scóir sin Corca ar nonsaí ríis. Garisteach agus bhfuil Jesser Cholén agus an Catherine Lena Gordon búilte ar a trasnán. Chris Jones achéad scór stratha do Corca. Se agus sé nóméad déag imar a gcuin agus tá chun na mí driblóid in áíre ar kicamach féin tá Corcaigh chu brúáil mhór agus tá cúpla cín feite chu an ceann sin hí saúna gurí Chris agus le one-on-one agus ar an trasnán Lena Gordon. Sé Cholén chun na mí cúil glan or ag Corca be ceart am rá agus cúil glan atá ag chun na mí an teáis is ní rúpa chun mórcha gíre bhui siad mór seilbh Cillian O'Sullivan is can deasa seasta spás an teáí fáteis ag Matthew Costello Casha Costello ba se behar gitó ceapan tá sí fós aige chan se har cosúirt in rééisúnta éca Matthew Costello agus Matthew Jenna go má har an trasnán. Tá sé sin sásta beidir go méid ceistó óbhí an míon. Sin scór glóit sin agus sin níos fearó chun na mí ní kick roiad é sin ó Cillian O'Sullivan híos an lína ag freaba beidir fé cúid méidir agus Matthew Costello leis féin agus leis an kitóg sin scórúntaach agus é gíorgá leis an scóir sin ó chun na mí. No beidir an tainrúd peidir dá meach graf seilbh an ag sé bhfuil 7-8 fan géad Corca ach ní siad á cholín an sin an tainrúd. Ach seo Brian Hurlínis. Nach an Brian O'Gahort ní tam sé ógná seán nach tá sé éfatach go siirige. Si de chunead bh Matty Taylor níor lús asach Shantig Matty an Jonis ar cúlbeidir Matty. An táhaid sin go gúlbáre. Se chu é mar sábháil bhí sé sin siléró le cúpla second bhí fáraigh fannach leis an íród agus chunacamar Matty Taylor as an líród agus cad é mar íirecht ar a chitóg agus sábháil mór an sin mar hí chun mí áíir trína chéile sin sa tasí sin ó Corcaigh. Well, an táhaid sin Harry ó mar dá meachtar sin míisteach bheith bhil bheith bearna rééisanta mór idir na fórne. Ach cúig Cholén etre seo an kick cearacha cúig inis. Is Stephen Sherlock chun an ceann seo bhla fuair sé ceann. Fuair sé gá ceann an na láimhe níos congraí ar nói ní léon cead kick cearacha cúig go bhla an na láimhe caithfrí bhla an talamh Paddy cad is fearr leat an talamh ná an na láimhe kicks here. In áirí le Stephen Sherlock is cuma de an ná bíonn sé as a lámhach tá sé fíorchuoine chumá leis an dalamh cuma. Agus Paddy tá tú déanana díhil an mála a chuir mar níos agobert. An éifnach an tenig Stephen Sherlock. Tá trí Cholín at a ríist. Seacht le héna héan na bhí a teach a ríist. Bráid se an lán Cholí. Rá go dtí Jason Scully. Jason Scully a casa hart an sin agus an seilbh aige tá sé i géalú an sin. Sean Meehan. Ryanis, Uji Cahal Hickey, agus níor tháinig an buntáiste mar sin is kick síirteach a bheith anna chun na mí. Nis, cé tá acha siúd a muna gicin na síre. Seo den chéad íireacht acha. Agus a bheith Matthew Costello tá amach an ceann seo bhfuil ní hé ach Shane Welch. Se ag fear iad rih an cléibh hí Shane Welch leis an dasóg agus bhí Matthew Costello leis an kitóg ag
tógan na cín se so dad méidir leis beáin gcuú seo is tócha agus kickáilte an lábh, kickáilte an ord, agus kickáilte crain. Mar sin gácean, gá chúlín atra ríist. Chéad scór ag Shane Welch, dar scór ag Shane Welch, for se cúl go mar nói. So, náid 7-2, gá chúlín atra, agus bud nach 5 caite seo. Se simúlinn se Corky tá cúigar an seo híos fúna agus an kicmach idirró Colm O'Callaghan agus Ian Maguire sin tríú ceann cosúla sin atá dínta chu. An seo cáilte agus í fáte rasin seo ag an amónaí, dá him a gáin. It became glaci dá him a gáin beidir, an seo fáte rasin Corca, Matty Taylor teachtar ríist. Chuid gonna pass Stephen Sherlock atá bhád amach ach Sunkenberg fáte go siúd, kick sír bheits an. Corca búte scupi go trascudí Ian Maguire. Where Rash, Stephen Sherlock. Brian O'Driscoll a ríisinis goil trasna fechud can ráta aige an pascor hista aige ach ní ran pastin rócrain ag dí fáte Rash. Ag buachlí na mí ag deis go siúdis dul ar bhré honsaí. Agus í kickáilte seach go scipaí agus an Mark Gléite an sin ag Shane Welch. Sin ar nói má tá fornan an liúr de kickáil pedí agus tá Mark ar fáilin sin nach bhfuil ar bhrehonsaí ar orna bhíte kickáil. Agus is léir gur a clabreachtar siúla sin ag buachaí chorcas a sin bagan ín amuideach mar seo canéis go. Se bhí Kevin Donovan í raibh sé an déméidir táfáda siar mar sin. Ach tá sé simúla éis chuntar mí an glúiseach tá sé go húntaach san tosa mar tá isa go gúidir ag ggéir gan íorthóda a choristeach go lua agus cé go bhfuil cúpla cín imethe mú sin an sórt rud is féidir I blúir agus bhí sig féchan leis tígar ar Walchums Caslo agus an glúiseacht agus chuigean líorthóisteach go lua agus an Mark feite agus tá an réitorchan chaint le Colm O'Callaghan is sibh hoch Corky mar bhí buile beáín déanaach an sin ar taobhfuil na parca agus beidir carta buí ag tacht. Nis, is léir mar sin pedéir, tá mis an tuair fáil an seo gúil an Mark cosúla sin gic sír, is féidir an Mark a thortisteach amach. Mar is Mark a bhí fáte ní kick sír a bhí an, as tá gúisteach mar nach chuir sa fáda siar. So, Tá riil sin an. Se bhí geist beganín dearnach an sin, Colm O'Callaghan. Cíomh an seile fáte Brian O'Driscoll rascudí Matty Taylor ríist agus tá Matty. Cáte go dúras eile ag Matty mar tá sé rich go síri. Fós ag an pass raigh Ian Maguire, Ian na géire éile ó sin agus é taring I síri ceappa. An adolch séite beidir lehecant. Ró siúpaí. Yeah, bhí Barnán agus bhí Sean Powder in agus ríigh dul eiscí Sean Powder gimmert ar mar bhre héonjog sin an chúis mar tá sé ag fannachtán agus éon barn in éachar tá sé chótapig cho ísisiil sin gimbeoh sé isteach ach a rís sin stíl Corcaigh Matty Taylor Ian Maguire go riile sin iróid agus ag ggéirigh na barnaí a chrothú agus tá Matty Taylor ach go háire tá puinte ónimir aige fu sin bhí deisegé dul chúil agus tá sé dul sús na parca go rialta so tá Matty ag ré chótapig sa bhí sé riamh. Sin John Clearin sin chonig muid fear tháinig isteach go sealadach an ar éiri as Keithrican agus an istá John in a bhanistóir umláin ifigúlasteach a túr muidir chus chuir muide ar nói colm tíomhhíiste. Nis, Seansig Stephen Sherlock. Trí cholín scóil teige go dtí seo, tá agus Kerry Kane. As an istá cúig, ceapan go le ceart go penny, tá se go má. Tá gan dót tá cúpla taspáintas an seo Corcaigh just an scót le néamh an bara. Tá sé múlí níl mar an feice gún ó Brian Hurley agus sin tácht bhór Corcaigh tá mí ag brath Brian Hurley le cúpla mí nó san iseach mar dúras hena tá Stephen Sherlock ar mínte chomá tá Conor Corbett agus Colomani so tá sin tácht nach bhfuil mar ag brath mórrán ar Brian a hiile. Tá him a gáin go háling an sin seo Cillian céim dacha Cillian in the kit go torfin scór agus sin scór bra. Cillian O'Sullivan, ceap me hen, beidir go ghlach sé céim ná gós am réis. Se cool ar scóúntaach an sin bhí sé ceapscrib sé chun an passaportach lena kitó Karen Tras ná an scóúntaach. Coolín bháin idir na fórna ríis agus ceapan na mé Colm O'Rourke sástal le seo in the lower belly mar ar fá bhád ní seileh bheithacha agus a kick síir staistecha brú teachtain sin an tosaithe an dí halbh dhéana agus sin an líú beidir puca an talha ag cosintúir Chorca.
sin immer dúnta chun sin ó fern chunta na mí chuidir anhrú ar Daniel O'Mahony idir trí corcaigh taachtamach agus an sin chuise Brian O'Driscoll agus seo Matthew Costello bhí fear rihn clé agus brabh den na cínseach ar thar an trasnáin. agus Paddy ar nó is súil go gur sé malacht ar Matthew Costello. Tá sí bult an láha, tá sí bultí ár banin si go má agus tá si go má. Agus tá na fórne chom. Se le beidir cuiidú séú seach nó méidirú tá chunta mí tríéis socrú síos a ríis agus clé bras go de le anna si mú agus ráfar ina bhfuil anna chóngrachtas dócha ó héh caiidáin a ríis corcaigh tá míid fécinn seo Colm Callaní a Maguire, Brian O'Driscoll, Matty Taylor, Sean Powder agus McSweeney híos an seo seachtar is dócha faoin líróid. Ceir a scóir dé feice a gona chuignomid is fiche, ní tesin go donna. Tá sele fáte ráisiéis agus mar tú a tá chun na mí féú ach an cean hí an cici geisteach an sele fáte ráis. Chorcha an sin ag Rory Maguire Ryanis. Jones a chatteteach an teis a ben suas a gáí fe an rótaige, Macudí Sherlock a ráisiis. Bhíhan Ryanis agus chuinn siad selh, Rascadí Sherlock a tuairt faoí an immer búteteach. Goáling, fíráling ag Stephen Sherlock. Se chu é mar scór ar a dheasógar an taobh sin réimse bhfuil aige sé ón immartú ónna cinna séir tá sé just chóchrín agus níl sé róthapa go néachrach, just fanin sé a ggur an líróid ar an lúp agus just sé dochreit agus sé cholín scóil teige go dtí seo. Ní droch lá Stephen Sherlock go dtí seo cicamachnis agus a ríist bag ní mí chhlaachtar ag chun na mí ba ar Harry Hogan a bheith. Idir déanana rintebre ar sin, idir seo agus na chéitla fi eile strathe acha. Brian Hurley inis atá ciúin beidir seachas mar bhí muidir sú leis. Tarring is siar sin is bhí sé cliste danse go dtí go sétíine adóg. agus sé sé is docha an slí tá Stephen Sherlock a kickáil inniu ba cheach mar cólína legan. Ja, gan bheith fáráid le Brian sin an dara chic fáitige agus is dochan an chalís céine a rí ag gur groimar a láb, so seo ar an taobh ceart go Stephen Sherlock was seo an chorcaigh chur bhí 10 pointe agus 5 fantastic. An slí tá Stephen Sherlock a kickáil inniu tá ní léon tíomh mícheartó mar tá sé kickáil th bar ar fad. Sé cén ar fad, kick in the zero, kick Carol Goig, go began on numbers. This kick zero le. There's Seach gólín inis. Ag féchan ar kickin amach chunta na mí tá beidir cúigar na séis ar chias tríd lár na parkach tá dí ag iarraigh na clíhána ágan séireach agus ceann fáite chun seo ar an dáhad leat. An ceann sin ceann garan go dtí Daniel O'Neill. Fósachan is tá sé ón Harcan a Ryanis. Jason Scully. Jason Scully is teach sa spás ach mí leachtar agus an sele fáte ráis. Sean Meehan, the Horcum Meehan regularly Brian O'Driscoll. Tá Meehan a teachtar ríis, tá sí fáte Meehan ríis. Level an ard achliachta ag Corca agus Tringul Galore Ibridentach ar na Park an Tréála agus sin de feicáil an chop ón McSweeney inis. Trasna. Morris Shanley, Colin Wants scored Morris, got this shot. Chris Jones, Stach, you're on past Green of O'Hood, and Shella Futcherash, a Kundana Brew attacked and Chin was on Brew attacked as well. Well, when you see Gama Tatamachas Chin, like Jason Scully inish. Shell of Celtic Scully or get there with a bunch of plastic inish, could you Ronan Jones? Nish. So she the Rich and throw Ella, and Vertus Lilian Hudson, she forcing Jones inish, Garrett Josh Achtelor. Ryanis could see Ibra Dasta continuing, but Fedlo Creek on the score. So Lachula Yesha goes to Chanter Cole and egg. Towel to the behind Martin. Chanter Cole, Martin a reach. It's egg a goal bar. Sin Gordon Banks Hall Martin and Sin Kademar Saval immer dúntaach chunta na mí viidir fáinna leis ní ród agus de coscéim sin úntaach sábháil amháin sin agus leis an dorn agus ar an lína níl bhar agan an seach is doch raibh sé cear golóir sábháil úntaach an sin ó mí hallé.
Ferro, Howard, Inter, George Shell, Rasha, Condon, and me reached. I'm going to Brother Hammers in Rodella, number 10 on the right. We'll talk to Jordan Morris. We'll talk on Torfree score. Talk on Torfree score. Pulching a Goose, will she crane, need Dolem, Neil. Three Kin Cormoy, Condon, Neil, Canawan, Cormoy, Corca. On Aknamol. Agus an shelf sin a bhí chun mí tháinig sé ó drá immartó chun Corcaigh an sin ar an taobh na parca agus tá sé dionanta chun beidir tríú ceúir is. Bhí an love or the gen by Corta Bui, ní dul go méon dile. They need dul go méon dile. No, ní mór an náirtas tó. No, síle gur ísle Matty ag second agus sinna fágur rugse, yeah. But Corta Bui, Corta Bui bheits an. Ach bhís árá bhfuil Corcaigh tríéis tríú ceúir is an líróda thógan isteach sa slú mór agus tá chun mí tar éis tí heilh a dhéanamh agus is tócha gur cúpla na lads nua na lads nach chun mór an taíá ag déanamh na botún sin agus a rís tá sé ag fálam agus iad ag immert den chéadúir beidir a ggur Corcaigh. Sill Rashid Matty tá sé ceart. Sean Meehan Ryan, Sean Eile, Sean Powter. Sean Gere Eile an seagan na báin agus a passport se agus sciúpa a genta go deasaige. Meehan Rees agus a Brian Hurley take amach tá sé de far Brian. Tá sé teach amach an spás a crothú do hain. Tries to go Owen McSweeney. Sweeney Rush go Brian Hurley Rees níos tá róga tá Morris Shanley go has an chan tries to go Ian Maguire. Ian Tivish go lína Carcha Cúig. Bute se go híise go Jones. Rush go Maguire Rees tá Maguire Lauder. Tá sé Rick as spás a Jim beidir Rush go O'Driscoll. Ach bhí foul genta níos slútha agus is kick tíirteach a bheits an Stephen Sherlock. Se immert réúnta man sin ó Corcaigh rís bhí ar bra fáinach bhí ihracha taobh ní ródaigh ag chun mí táigh féchan suas agus taldir ag fágant chun mí ag fágant Morris Castlóg Stream Walsh thuas ach gatan eile taobh ní ród sanúntí sin agus an kicsa ar géaltecha agus ceann eile réúnta is go bhór fearcé chochraína bhfuil sé Stephen Sherlock. Bhfuil seach gúrin tá scóir teige go tí seo níos so seansar 8 can. Tá 8 can baint maithaige agus Barnett trí chólinn idir na fórne rísteile. Nó a héineog le héna cúig. Agus brú ríist ar Harry Hogan. John Can fada. Machadro dá hé a gáin tí fáte dá hé fáte ráise gén Maguire sin de Corca tá sé slúcha ag trúr. Can mé a fáte ráise Corca ríist. Bute se go skipwin teagadí Jones. Chris Old Jones ra go skipwidí Owen McSweeney. Cóiber Jenny de Mertigur Gléán a sinnisteach a lávan chulbáre. Jarcolor feidir go teis níos meanna í chur fóréil I bhuaisteach a lávan chulbáre. Se ceann lagan sin ó McSweeney agus de go bhí teanna an chríach chun mí ag taach chun Barca rís. Should have Johannes ag dar campaign. Rúthar bra campaign a Johannes bhfuil an Torfree score hin me go méidir go rá agus bhí lehead ag sin scóir tá siúrge sin búte go deasa Shane Welch búte go háling. Tá sé anna simú leiscin chun mí tá ag féchan suas an tamar fada sin ród níl na cheann sios an éair leis sin ród agus idir crab mar sin de sin tá sé anna léir bhfuil chumúach an stíl náúra nó tradiisiúnta a bhfuil ú immertach Cé anna bhás a céad lein áíir tá mí beag nach ag le am agus héna sé 1.10 so cé bra oscailta bhfuil. An taine bhah gur dí seo chana rá. Colin McCallaghan and John Gama. Callahan Shear, Chinnish, Gurti, Kevin O'Donnell, the Rash Gurti, Callahan reached. Neil Charnumsi Beder made Kena is a Visha, Eglifi Cornbe Krahak or Noi, Sean Tran Ocean Tugistan, Level, or the Hepisa and Chot. Beder, Kevin O'Donnell reached in ish. Shearnish Gurti, and Lon Cooley, Daniel O'Mahony. Mahony Gurti, Maguire, Ian. Turbo Cornish again and Chile Halo, a Dahim Magowan, because on Roher Jogga Farmore, Lord Park and Bert's our award, and Trasta Johannes Gurdi O'Callaghan. So, for a second, gosh, I can Torfree scored, Gurdi Brian Hurley, Horgier the Casa Heart, spots a Crow Dohen, Tashin, spots and Dunta, and Custom Tori Nami, Rashid Daniel O'Mahony reached Cork of Fido and Jogga Jiga Weeshield on Oskelt, Sposs was a Jesh or score, Morris Shanley, Morris Trasta Matty Taylor reached.
As he passed Jassy should have shot should have Ken Henderson a custard wad genta and chin egg a long hole agus this kick slash was on is like under the meat on kick slash and John Cleary or so they should get on Morrissey on Moirlina and chin as row Bortlariga. Big sé múl ví áh an clé faoin na lads a bhfuil gimmert le chun Sigurdsson agus an cléig roiig an mé na chosa tríochta mar tá roiint dó bhí gimmert a bhí gimmert i rinne seachtainna ó héamh Ollscoil Corcaigh bhí an breise chuma ar an chéadí hús baine sé. Sonis Jordan Morris, Ilin Gary Jordan Morris bulte in a chittog agus bhil si buníl tá sí bulte ar héamh na lábh deise aige. Stoch ar bhealach biútort fin scór tá gáichan chomóna sé Jordan. Tá nóid bháin am chúteamh gortaí agus tá muid intan am chúteamh gortaí hen seo inis. Agus béidir parid béidir go bhfuil an ghí ag neartú písa begus bé an ghí sin na cuidiú a Corcas darla. Fechan ar bratoch tá sí began ar follown began níos láidir na mar a bhí. Kickach Lorna Park, Bertha Lames, Trúra Lames, Cahar Lames, fáte ras an seo inis i Donald Keogan. Shelvig an Shannon Dor stock féidir Shannon Dor hortar ag trá seo. Agus Jordan Morris Rees, teach the spás an seo Owen Harkin. Harkin shot on the Gordon, Rashko Morris Rees. Tá si de farre na Jesto again, tá sé tuis leabhlacháil sin agus blochal am denta Brian O'Driscoll siar, Shelvach buchi calling Brian Neal, fáte ras an sin ag Morris Shanley de Horca agus slachtathe ag an lán chulaí ar yes. Tá nóid caite agus go devan dóhann feice Brendan Cawley an seo fed le hamar set an seo clifa bhí taine bh go má chuirigh muid 8 scór déag trich sa sé nóid sin scór gaá nóid ní léon ábhar giran aga le sin ag le hamar seo an scór i Borcaigh Chaoimh Corcanáid a héineog an bhí héna sé. Agus an slú atá an seo stáis méid le feice agus feice muid sibh Lua don Darla.
Seomórta hagan ag Laham an seo, Stephen Sherlock le 8 gól in de chorca as Canan David ag Morris Shanley, Matty Taylor agus Chris Og Jones, Michael chun na míise Shane Welch a bríomh amseoir 1-3 scóilte ag a siúd. Cá gól in idir na fórne ag Laham. Cuid gona scórna bhí agan an seo an chéad scór a bhí forte ag Shane Welch agus a cúl a fórse. Bríochna go deas ag a héin. Sinónig corca ras agus Stephen Sherlock léoch chéad lehanseach agus scór bra forte go nimmer sin Matty Taylor éfa dochama agus scór bra amsig Matty an sin. Dullar nunción lína lechúil agus an sin anglúisiú ag an na mí agus creighna go deas ag Morris Shanley for the 3 chólín chun calú dhéine ar gúil sin. Mar sin ag Chris Og Jones lena ghoran ar a trasná. Matthew Costello sin a Jenna Goma an seo dá chun na mí lena chitóg. Is bhí seansní ar chúl ag dá ar na seo bhí seansig Matty Taylor seo ar na cúlbáre Harry Hogan Harbor sin í stoppa agus an sin bhí seans goma Cillian O'Sullivan le cólín bra ag a siúd ón Glíhan. Corca Chatterísh agus Sherlock ní len stoppa le Sherlock an seo nimmertná a kicking na sire. Sean dá háhailtar in Micheál Martin Gáchan Harbor Jonach fin Darcan Fiúnís Farcos cosúla sin táhailtar in Gordon Banks siar níideach seachtá Gordon Down. Nis lechar gael Lanartarai Jardine Hogan an tam seo é nó maithné.
Go to war with Aidan. He really did never let Kerry down. He didn't go away, and that was the thing about him, I suppose. Unlike other players, he just didn't go away. He would live and die with him. He would go to war with Aidan. He really did never let Kerry down. He was a bit of a spiritual leader for us. Kerry recycle again with O'Mahony. Last year's man of the match in the All-Ireland final. I put on a jersey. I thought that's what I need to be seen as, both on and off the pitch. Teak tough, you know, nothing bothers him. You know, he plays on the line, he plays on the edge. But I was anything but off it. Agus mór a bhathasa, has na cuasaí tite mas a chéile gá. The conduct of Aidan O'Mahony today was embarrassing, to do something like that. My mind was just in a dark place at the time. I just found my mental health was on the floor. Fáilte ras an teaga Páirc Uí Chaoimh, tá mar réil túta chuir leis an dara le Corca gá cholín chun cín an shop, ein cholín déag go siúd héna sé atá ag chun na mí agus caibh den bhí spéisiúil nó recinn dó 8 scór déag an 36 nóméid. Níl te an rágan na chorbeh, can gach scór gach á nóméid. Agus tá ahrúháin denta chun na mí an seo tá Adam O'Neill níor hosa sé caithe gansaíomhar dó, tá sé an tacisteach agus tá Daniel O'Neill as an club céine, ní tamú siad gailtear na chéileh drothracha. Drothraháin tacisteach drothar eile baintach, so céach go bheits a gáirí nocht feicimid linn. As sinna Adam tá teachteach a chéad clifa strathe. Tá an scéil. Ferta go gimmars le cuman Wolf Tone, cuman na gailteachta thuas a gunda na mí. Ar nó agus sinna Colm Callahan. Ceirmhíle 858, sinna méid tá tacisteach an seo, inniu, cheapan ar chuoicinn go méid beag níos mú an seo I hí dearn se thugan ar bheits clifamánaíochta an. Ach sin mar dearm, gá cholín tá idir na fórne, caitisteach má tá gaoibethe séide tá an gaoibh coidú le Corc an seo beidir an sa dar leach. Tá an sellibh chun na mí, tá hí mar gáin ach ar trasna an sin. Gur sellibh áil ar an sin Cathal Hickey. Cathal den gníine tá gimmart Gordon Vic Higgard, tá gimmart le Oldschool Hecknúil a clia. Farrell away bon minúr line a rábhfuil is a hochtteag an cantin isteach agus immert an chlichten sin agus well hí Jessica beidir liúr de bhla padí ach séidir ned a go raibh chuma. Is tócha gur bhreile sé bhil sin buntáin sin mar bhí deis chúláin is tócha a choríte sé anna sim bhúla eiscint éonúir néachráin chun na mí líorthód agus Lorna Park agus támachán an leord tí féchan suas agus ag scuilisteach go lué agus hátas ná sin tús má go chutra mí ní le puintenis a na fórna. Na fórna agus sin héna caharnis ag Shane Welsh. Agus Colínháin atra. Cá kicksír Mark Canon Nimmert agus an roi an cool a damsir sé in san 7 nóméid. Tá Micheál Martin Rúna ráthhaáilt géits gohan sin. Fáilte go háling an sin. Le Colm Callahan. Far tá treis immert sa lína lethasach, sa lína lethúil, fut na háite. Dúirdína go beidir gur éfachtaí Lorna Parke. Ní mar gáir teachtanis agus cosíocht ag Ian, Tristan Juggy Chris Og Jones. Rúna Chris Gabach sin éilú. Sí fóta go tá sé torfaí scór búilte go lena hiúis. Ach ní tháinig éonú das ach bhí feall genta mar sin kicksíirsteach. Bhí Chris O Jones sin go raibh an buntáiste agus scuil sé leis ach
sé kick amach Corky Mihála an sin ríis tá Corky ag chur beidir 8úr ar an taobháin den park agus an líróid is dul fada ón agus sellhúnta chun sin choilm Callan agus blian an bhór gur choilm in necile imagóir Lárna Park gur Corky Gimlína. Cheap Stephen Sherlock meidir go sin pasbe roá dat mach an chohanis ón McSweeney. Sweeney trasta go dí Rory Maguire straach go sciúpaí. Cúna telva Brian O'Driscoll síl me go dúir fao scór níl ras go dí ón McSweeney ríist. Beidir go an Lewis baintse ón ionsaí seo. Sherlock is trasta spás agus tá spás isteach. Dro Hurley digan Hurley den Leroy Praba tá sí fáte aige while beginning gan ábéidir ach an sin bulte Ilin Gary Brian Hurley tá sí bulte ádaige ach tá sí bulte ar héamh na lábh clé as níl an nach an Darrican tá Cormú ag Corcanseo Kerrikin Cormúig chun na mí sa géide so níl mí chrunnes le sunrú go dtí seo ar an chuma. No agus bhí mar sa chéad le níor mórán den líróid feic ag Brian Hurley go dtí seo in áíire agus in óráin sin líróid bhíonn sé tapí chun an deise hógan nach seo imar má Jordan Morrison is a garistach an Charles an imar Jordan Morrison sí fós aige lena chetol bulte aige tá sí bulte ar a trastáin agus tá na fórna chomaríist an scór éonar ag Jordan Morris. Se agus chuir sé gá cína mús sa chéad le agus bhí ceann gar chuma agus sin scór táachta dó bhí ceim na donna mé dribbleir ríis cosú leis an chuúla fór sé an bháil sé taisteach an déblin an sin agus scórúnta cho chunta na mí ag tachtún díhealbhú sin ón ceanna chur Brian Hurley a mú. So lína lántasach na mí go léirtar scóráil inis. Tá héna sé scóráilta acha as an héna hocht. Catch brist amach titan an líróid Tá tras an sin Cathal Hickey fáte aige Cathal Slugcha bhfuil selle fáte tá selle fáte ráise Corca Sásá sin Kevin Welch legan sé go leir béime ar Líú de bhchant aráis má chalann tú selle an seo Brian O'Driscoll an sin á bud isteach an dí Matty Taylor sí as cum an bhála tá sí fós aige agus Rohor Show Matty tá Matty an scóráil ach ná chun an pastíir hit me go an tofií scór go dtí Sherlock ras go Matty ríist Matty géirdul isteach a culta sac glas an sin agus buí tá sé slugcha tá sé plóchta tá sé tachtathe agus is kick sé macha. Se agus sin stíl Matty Taylor bín sé ag ré leis sin líróid an tamar fad agus tá sé ísle agus téna cheann siasach níor fórseún an chalís an tam sin agus chu mína sé an Brownty. Kick Jacques Skipwin sin a dúir Sean Welch ach kick sé amach hí Birch Kieran ag Corca. Scór dúnach a damse Corca hána sin sa dar nóid is trúcha gan chéad le so tá agus chunta na mí tá sí bra fáinine leis na ród tá Corca gimar Kevin Donovan istíigh ar an cearnó leis féin agus cai chunta na mí a bheith fáinach tá Corca tá nílach bartnú trúr fácha sa tosíocha agus an imar tubí gáin máil. Trasna inis agus í Fortune Trohanis ag agus ní lá Stephen Sherlock hús na Park Corca agus gachtain na taobhíonn líróid deis an seo ag casláin ar chetóg agus díhealbhú dianta. Shellivinis ag Corca fós Teis go ar bhrehansaíach an passion a brí an luas bainte gon bhrehansaí sin mar gur an passion taobhíor gan imreoir agus bud cicáilte trasta go sciúpaí an sin trasta do Morris Shanley Coolín scóir agus a géad le trasta dí Brian O'Driscoll is Jack dí Brian Hurley agus é réich an iridháin Hurley tortfein scór ní bheith sin tá fada isteach a lábh an chulbáire sí fáte ras an sehanis agus i cicáilte ar go hála agus go sciúpaí sin ag Harry Hogan
Agus Cillian O'Sullivan, Nerchin go líú tá feice Cillian, for se cúlín a bháin bra, ach tríd is tríd, Ciúin. Trasanis, Cahill Hickey a teachtar ríist. Agus fóta Hickey, right go dtí Dahi McGowan. McGowan, chun de sac Cinolachin. Trasta go dtí Matthew Costello right go Skippy. Tro go dtí Dara Campion Shear. Tá chun na míne se chuneáil Shelva, Shane Welch a ríist. Shane Welch, tá fósa Shane, tá Ronan Jones in muda da Heston Shawai, Neil Shawai. Jordan Morris, Trasta, past Jazz, Trasta Shigiús, Bulch go dtí Matthew Costello, Matthew Tarntisteach, a ríist isteach a lávan chulbára, rá iruth lag, chain, cool and chin. San Shella Fotarash egg a bhur in baile. Cúd nómad anna chunig muidéin scór ó cheachtar forin an seo. San Shella Fotarash ag Corca. Rís ag fiúchas na park Corcaig tá Stephen Sherlock rís ag glúis de seach an tomar fad ach Níl éanana as Corcaig ag fiúchas na tá sí ag rá an tomar fad agus díhal bú íon McGuire sin agus dro imar a rís ó Corcaig. Dog, Ian McGuire and Lears if it draw kick amach and shot. Sean chances to Chris Jones, or Garabach, touch on, Fisa Skilling Jones, shot to score, Jones, Bulls a kick, Carrick and Coig of his son. The number crew to give Paddy Chapman Thompson. Shags, vi Sean Powder Lashting dogs, vi sé the gas of one. Agus an Tarrochen, Tommy Welch shot to shot, Kevin O'Donovan to shot to Mach. So Ahro Elegant at Corca and Chonish. Agus 8 nómad, but ní nómad Catan Chogan ins an Darila. Agus Corlation Chola Cor Dahi McGowan. So Dahi Hanahan Ganzi iwwer tríocha mar gorásha a bhéle Corfolla as an ishta 5 leis an mróig cheapan beidir seachas 5 le Dahi Hain. Seo an céad deis stocha Stephen Sherlock sa Darila agus cuid méadars dadamach. Tá an cléitaréis éirí bí anín scapa tá lá batún agus an chun céad lámach is tócha agus clé a rís dúmar céad le clé fíorthach mar na gáfórn déach siad a bheith ag iarraigh i drólainn na héanú i dórainn trí. Beidir go bheith buid chuine muid réir gur 3 hóscór, á chean riine cahars i cean riine hain, as go lorgan na clifí, seachas gá cean gon 8 clifa himrúne bhí siad cóngrach. Dú mór an etre, Cantron Bulsa, ach tá sí sin I mí Cicarcha Cúig a bheith nó, tá sí Corabú ag Stephen Sherlock. So, sinna chéad can nar happaise. John Cleary ní hola cróní na gin taobh sin a bhreis ag buchlí na mí agus dréir mar tá seo dul roi Paddy Braham go bhfuil féin bhaí na mí ag áildú pí a Cogs, chéad vis ará go raibh kick amach dribblad ach tá sí tréis sacrú síos ach rís an stíl bhfuil cad fiúháin an cheann sin tá idir ag cuairt an kick nuair bhfuil an fear agus fear Corcaig á Marcáil Godín agus tá cúpla cíne dul stré. Ní McGuire John go maithan sin mar bhí fear na sála nuair fuair an tasí Brian O'Driscoll is anna thbáirí sin ardú nírá ach an leice aige animirirtí Brian O'Driscoll nis. Brandon Rosefish ach an Sweeney can skippi bhla ní aine boga tíiste trasgadí ón Max Sweeney. Agus Max Sweeney trasgadí Matty Taylor. Matty dul trastan Parkin sé hain go dtí Morris Shanley. Fós ag Cork and Chonish Rash got Ian McGuire agus seo den tréimh se cinál lev gon chlufa go dtí seo tá scór ná tréid ná ginn testalhain chun beocht gur seach ríis an seo Chris Jones an is. Tá sé an roíanana ar dheis ná ar clé, tá an tortfuile na Yesol agus is sin but a go háling aige. Scóirúnta gon sin ó Chris an dara ceanna aige sa clé seo an chéadúir éigimmart le for an tíinte Corcaig sa srá agus bhí tú rá gumín na sort tréimhse sin na Corcaig ag fannach leis an iród agus bíonn beganín le dránach ní bhín na tréimhse sin a gúin le cúta na mí an áiríir mar tá sí churann líród isteach go luú agus cé go le chailúnt an amrcha an líród fós tá stíl beidir fear níos feicálaach ná mar bhfuil le Corcaig.
Tá sé de teachta rísnis isteach Glehan and the Halvo Genta reached again Maguire's. He had a shinny Kedor, which was Genta egg Ian Maguire and yo. I take him come Brian or just get a slachto. Rashkadi Maguire reaches the shots and spots in ish. Stockador Sean Powter. Powter, Raigo Skippy, Tommy Welch. Bert under the rail, a chat to stock on the maid. Welch, they're Darlene, Rashkadi Brian Hurley. Clipped what's it, Brian Hurley and Tren. I guess Hoshashis or a bunch. Now, the Dakar Echo Way shot and Snéad an nos glíomhar go fórse an buile Carta Buí Spontan Trin go James O'Hare Nish Cerdar Inisha Pascal Hurley Yeah, fórse glúas é beidir Yeah, níor of mór an in áirí stocha an lá bhoscailte sin an tríú ceann bút é Brian Hurley inis níl mór an dínta ceann ó nímar an áiríre níl sé tríis aon scór an éachráil agus sin dochreite go Brian tas go Stephen Sherlock a déanamh forhórdas an damáisteach Nish Tá Harry O'Higgins a chataisteach James O'Hare tá chatamach an sin agus fix a tree sinna Jack O'Connor so Harry O'Higgins Farrella atá I gimmarta chéitla fistrathe chun na mí idir dálín seo seantain Stephen Sherlock Bult Orly Stephen, Bult Crean Stephen. Canal the force on Cheo kick seer. Agus on Nihu Coolin. Tush go hossa got an amigo massa darla. Ishin da score shin. So Tamil should damn shit and score. The different ain't no my deal, but damn shit and score Dernach. So Forest Park Choolin go bhfuir an baile ríist agus mar bhí Paddy Rá na puinte luachhar anseo ór go bheitha cappa ar bhealach mar tá Kildara agus tá Blacklia agus tá Dara Rina Dó Shane Welch Fortic Shane Bert Ara Dena Chag Mahan Chelva Chunyal Butcher Rashige She the Cunard Chelvin nach Ries de Stach en Machlen Buich de Goulware The Fatcher Ashenish Corca Ian Maguire Das Den Agorn Shasta Sposs Brian Hurley watch here At that Sposs and she Brian Hurley So she galp on the towel Marianne Shagaminik She gave Gareth shot as she votes again Tá Bertus Condan me Gareth stop her lesh Brian O'Driscoll Cowra lesh Tries to Johnish could you Rory Maguire Forcing Rory Maguire And Danchan second row others and block al dentach better Jugger the Gadasford or like a hauling and Chenny Jones Ryan is actually the Cunyal Chelva on Max Sweenich and the Slack to Rashko Stephen Sherlock Arish Sherlock Brando Trasta Fuckers can row it I get Ian Maguire or foul shift mark or Ian Maguire to camera or Hoos and John Matty Taylor Ryanish Here to score and kick out to on or that was a kick out to Crane Tossy kick out to Crane a kick out to Crane a Sean Powder I hate score Shags Corca give me three pointer contestic Shimmy here of the V gags and are near more on shelf feke Sean Powder if he joke tá kunta mi dribble nishmar ach Shane Walsh agus match Costello down share of Striga tá number Botuna dient go well for second is to Matthew Costello Rashford Shane Welch probably Jugadic Shane Cashi Wood Scuppy Genta got slaughtering Shane Welch Totok is fired I come to me and job Vís dír chorá singur sé máilteach sa Costello le cín down share Costello ag risin road agus fragman sin agus Corca give me Garrett Choolin Etra agus one of the yellow rail chatter talk on the me Trogan Nomich now Brian Conlon and with the numbers Orican Chief could go here no man go catch and Hagen the heart or no my dear Martian Fanta Hagen here Martin Bendis Woods Fackers can row with the egg I shall have to mark old Max Sweeney Rash unfortunate Colin O'Callaghan
in Maguire Jenna go on Chin Marnie Ron pass her Walla Bertha on Emerson Maguire. Oh, just an Rocham. Tantra the fortunate Jason Scully. Chanting on the me. So she forced Scully with just winner goal. Transit Joe. Cole scored Jordan Morris. Bruthamus oh Horka Paddy. Vis Bora Virli Rodig mi alle agus near a vein the next 50 Rolly Road. Honey Shilly Max Sweeney and Shingly Colmo Callan. Is Stiggy Maguire Vish Gakriga near vein spas and acre. Agus Bottoon agus Rinne Jason Scully go hunta chun sin vi sé fáinach mar vi blúal vor agus passúntach agus Lena Cornstock Jordan Morris chuúnta chu ríseo hunta na mí. Seo hagan Dermot Moriarty chatta stachanish. Imror nua elle. Colm O'Rourke chuirteach dúirt Jessica Imroí óga an tro agus fear eile tá gimmar a gurn Vikigur. Tá sé gimmar a crás Hudscoil Black Lia. Tá John O'Rourke taketeach an áit Owen McSweeney. John a dam se trí cholín bheachtas Vicra. Scolóir taithí aige. Ach tá Corcanis chun deire don géadúr an seo. O don darúr, Mleisca. Agus sin tiltte go mai chun mí an sin mar viidir ag brúsús na parka agus viidir ag chun na tacleisteach mar sin agus ríis kick amach fada ard agus tá ag eiscint normal kick amach seo agus Maguire sin hód agus deise Corcaig. Is funny much an tána sin agus an tá sé nisig Brian O'Driscoll a Garistad a Rowiger Clay, Chencher Clay, Santa Cole, sáhad ag a goal bar, sáhad a big goal! An dara iireachta sin ag Sean Powder, díreach is Agalova, fata Cillian O'Sullivan, foul again Maguire, Cillian O'Sullivan, tóca go sciúpaí aige, Ryan-ish, tá chundan na mí a teachtain-ish, so that Matthew Costello, Fósa Costello, Pascal Roige. Gudí Shane Welch trastas an áir go das. Chundan na mí. Shane Welch ríis na sé tuairt faoin scór. Tá sé sin bult ordig. Tá sé glóteach Shane Welch. Sean. Sin cólín. Sinnig Shane Welch. Sean Chanter Cool. Rosa de Cartiga beidir passúil a beganín tular bhúil. Sin an sort de se bhín I train áid mí gobarn nó dí sin an tomar fáid trí ar dógus mar sin de fordar an chance Powders ag taptaisteach leis an gcónach. Cá mérá nílam nódrach seo léad an scómar bra oscail níl an immert dúilteach nó sinnaúlaach sin mar bhíon na gnágus tá sé an simúil. Iarach go léir daine eile beidir ró oscailte agus gúilte sonanta mar is nach bú ceachtar for an rudach feicmid lein. John Cleary sa cheapan teir the John hí corca chun cínar bheith chofada sin a chaníistá siad gá cholín chun deire an seo. Agus tá galadí sin seo Paddy well chorach sé faoi bhrú iad don go déile gon tra. Gandát mar tá crocha ginnimir donna Kildara húsa Kildaras an leile agus an sin níag sin tá bailile clí tatan seo mar sin Déitoch tríchlifa agus gan éon fuinte. Déitoch ná tá neart am a fá an seo tá díruch chuig a cúig catchan shot tá cehrú úra ar a leiad fá an seo. Tá se le chundan na mí ríis agus mar hagan arguminic nó hagan cúil fáin forin stelebeg oxygen agus an tuairt faoi. Jack O'Connor-ish. Fósaigh Jack Sheard Tronish go dtí dar a campaign arás go dtí Jack O'Connor ríis, Jack a dolas teachta láir, Lilnís fear glóda hain búilte ard de Jack O'Connor, búilte go glóteach Jack O'Connor. Scored an lá socha an sin Jack O'Connor an the vis Roger Morris Costello Shane Welch a har na príomh scórálaí chun na mí ach cadé mar scór an sin agus iad imime trí cúlín chun tosaigh agus Corcaig faoi bhrú allmhórnis. Héanú trí scóilte ag chundan na mí gan den Ragra. Agus machnis mo hallar na park and issues that Shelley Tolkien now Brian O'Driscoll go over Argenta ag Brian and yo no feller Matty Taylor shot to Farrell will go over Argenta again yo agus kicks here now Matty Taylor kinda special there might be some consport wall make Calrish Idron Darlene talk on the me chat to reach the pass strategy Matthew Costello is not das mar Horsan loves with the gin and Mark Unse and Malatev had it mar Ní mála mé áíar a fós just an stíl sin a ríis for their kicks here Lorna Park kick gargadí an that chuí méidir agus
casa díorchasteach agus an líróid gúilteteach stíl úntaach é mar Bhaite bhí an bhfuil agus ceircinn cotáigh tá corcaigh tá an fiorchanar mísin is tá Conor Corbett agus Calamani dúirt leid a bhfuil fiorlábhat a scórnáil agus na hógáin agus socha méid míse corcaigh ag fiochan ina dro go garad is socha. Well, Patientach a scóráil, but is na mar bark, ní féadú scóráil má bhíte sí síos ar a míse. Ach tá hen cahar is scóráil ag chun na mí an raigra, agus sinna fá go bhfuil siad i mithe an ceiricholín chun cían anseo. Agus cé go rá go leor gon immert ag corca, chárá ar bhealach gúil an faras mar sin beidir tiltte ag buachlí na mí anseo. Brian O'Driscoll a ríise, agus a méid eibreacht agenta ag Brian O'Driscoll ó hús. Ní len scór amse aige ach tá obair na gapal dentige. An Tránis, John O'Rourke, tí ó Hilma Grodí Halva Níl, Ian Maguire ste ríist. Maras Chanley trasna. Siad gur a hachtaríis an passasteach a Sherlock. Níor an pass íontach agus tá Chela Foterash ag chun na mí agus Jason Scully, Watts Shear. An pass siúr go dtíon cúlbáire. Chur sí deire leis sa soccer paddy rinflin nuair bhí bhíoh for na héir gur na passan siúr go dtí Becky Bonner a bhí ag martecha. Tá sé fós le feiceáil agan sa Béal Ghaelach. An róthir Tránis ag Matthew Costello. Go dtí Cillian O'Sullivan ar Asherísh agus an Kingsa bei an bhí Harvah sásta le seo. Trassan sin Daniel Keoghan agus tá Bertaga ar glíhan ar yes. Dina ddíbhí se Jason Scully. Jason Scully seach sa lár go dtí Jordan Morris, fear chúl. Jordan Morris tuairt fin gólín, builte fíor orde ach builte ar clé. Sin an cúigiú ceanna tá chomú ag chun na mí, trí cinnta chomú ag corca ach fós Forest Park ceiricholín ag na cuairtóirí. Cic amach snastan sin ag Micheál Martin go dtí Brian O'Driscoll agus spás ag Brian ar glíhan. Ar yes Ian Maguire a sin agus bhí iad a Cillian O'Sullivan ar Harris gan talón, bhí Maguire láidir góin fear carta dócheapin spáinte an sin do Cillian O'Sullivan dá meach Ian Maguire treis titsam. Agus kick sír stafas an Stephen Sherlock. Stephen Adult trasta go dtí O'Driscoll a ríist. Agus rais go dtí Ian Maguire agus Maguire trasta dtí Colm O'Callaghan. Scór tá tastal a chorca genta de fíornach in the hooker síos an Chantanis i Sean Poulter. Sean Poulter ná bhí an slafí se tarigi sír as an kick síirteach. Ráte go gomininic paddy camera Camden rialacha is fearr atá tucharteach san ag go gomúil le fada an buntáiste seo. Se an dát a rís Sean Poulter éon uair aon sé an Fecha sin a chuirteachar sa an ní nóid a fór corca scór. Ach it's seo cás simplín is agus ní bhúrdú an buntáiste mar sin tá Chantanis ag Stephen Sherlock. agus beag sé samúla éiscint an bheith chunta mí ag titim siarnis agus ag ggéirigh an bearna trí pointanis an secondach an méid si sí siar nó an lenig siad ag gimmert cosúil mar a bhfuil siad mar tá siad fós oscailte agus más bhfuil le corcaigh seo. An Jehu Coolin ag Stephen Sherlock. Seo Cahalamani teachtaisteach. Seo duna gona scóráil le hebh go padéba. Se bhí sé gimmert amíocht le Valley Giblin go dtí bit a caiicí seo hinna Heladorden sco fearra nó raonn sin líróid tá rud amháin inta ggé agus Haran Trastáin. Tá sé annach súla choí le dimríos le an Green ón immert. Tá caiid an ord luúirte tinigad má lúnta Colmhaíl mar bhí thbhar fad. Teachtar runtaí ríis Donald Keoghan de chunda na mí ó Bullaroy. Jordan Morris, Ryan Chuck, Cillian O'Sullivan, the Tachtar Lawn Lewis, on over Joy Cillian O'Sullivan, Chantar Colella, Cole and Scott Cillian O'Sullivan on Asian and scored Kinnock and Chopani. Sin scór all bhór is sin chadé mar an sin aríis hí na hifcaid corcaigh nádar cé a tháinig tríd beidir Ian Maguire ag Gréanaí Cillian O'Sullivan nach aríis sin ó cic amach fada agus an líróid bútacha agus corcaigh inis cadé mar chríoch in áí sin leis lena citóg díoch zangan agus corcaigh driblóid ceartanis agus chunta mí táigh fichan síos agus duine nugóid ag dridim siar. Well, tá siad sé cholín chun céin an tehanis, Brian O'Driscoll le teachtar ríist. Brian
gur garistach an Johannes tá sé slocka agus an pascurstach ní lachtar ríach hí feldente as bhí an táleis gur an feldente mar bhí an shelf tucha Bhí an táleis agus a rís éidir leiscín stíl tá corca ag rihan líród an tamar fad agus tá sé anaíachar Tá sé díon ar nachhfuil tá an mar bhí mar á raibh Groindsland ag mar rinne seachtainna sa chun higór agus neidir tá míse tá chuna carbad fós ar míse fearhfuil ag mar Táreis á gortú Stephen Sherlock idir dáléin le cólín a bhar a héideag. Work Stephen Sherlock, Paddy. So, Cúi Cúlín atra Colm O'Rourke, a chéad Clifford Straha, agus bei sé sásta. Fiú mar a dag an úlagin jazz, cheapin na bei sé sásta leis an spántas. An shelf, fáte rasha Corkery, Colm O'Callaghan, a Jenna go mahiol. Leis an tarring I sir. Táto cuidiú scór eile agus scipaí mar Brenner glog. Díra Hoscín, 7 nóid fant an teocha ná ar beag cúpla nóid go amcúteamh gortaí cheapan. Brian O'Driscoll, shelf coaching Brian and Tom Chojeta, Brian of attack torchachan is. sé an cíléag ó corcaí go gámlis a seach agus tócha ceir bhín as an panéil agus ag gaiirí tuirseach tócha bh. Gachlifa imrige Gordon Vicra agus an shelf ríise chun mé nach néta mar rinne si sin. Chunne si shelf. Agus cículture teach a ríis a dro Costello ábhar sa síos an seo. Ar Shane Welch atá, Shane Welch a ríis. Agus sin an darúr ar an se preba óling chun si tá spása seo, seanta seo ag an lán choléir seir léad a ceartta marrá sinna cáilhicí ar tras. Paddy drúda a feic am sa cúpla úr tá Bernie ó scór chúl chorca. Tá agus bhína hifracha an go crocaíocht, beidir ballwatching mar there fá an seo tháinig Fed occasion John O'Rourke go dtíon líorthóid agus bhí bearna taobhhirdó ach beidir chun den míonis níl ar chur brú olmhór an cic amach agus tá siad ag ggéirigh na hifracha cinú go bhfuil nach géalaigh siad éana chúlanis. Well, mar in éileann siad cúil tá sé dachar bóthir reis eiceil do chorca an seo mar tá siad sé cholín chun deire agus mar eicinn sibh tíreach sé nóméid gon gná am fant an teogan agus bhfuil siad magadóir chun sé cholín ágan ragra tá ach tá siad a ríchas am. Matty Taylor teachta ríis, Matty Taylor a roi an seo ríis de Chris Og Jones, fósta Chris Og Jones ach garhamach a ríist ach tá an kick séir agus a ríis tá an slua ní hásta chun cinna ceart. Bhí Janón fel. Se ríis más féile crocaí fannacht brafáinine tomidir agur bhfuil gá chúlach sé pointe más féile pointe nó go eile áil agus just beáí brúchar ar fern chun mí sé sin bog a más tóch an raibh. Ag an am cenne taringú siar a lá agus is tócha dulgéid gcónaí mar is sétar nadóg ní fel. Séú nadóg agus sílimgrán fel an an jeisinis ag Stephen Sherlock. Ein cholín déag fáte Stephen Sherlock is beidir go léironn se sin ligacht nílach cúi cholín scóirt ag a dreimile etra. So nis gácean déag aige. Se agus ag féic na nótaí beidir nadidir bhfuil nílach gácíí ón imbert fáite Stephen Sherlock so tá sé ag bra beag nach éiles comláin ar kicking is air. Tá Rory Dean ag taachtar an pácan is go crocaí tar éis blian as an panéil chum más so tá bhfuil seanna daon séireach ar an líród agus ach ára go chúil agus Sean Powdery tacht. Shane Crosby imróir nua eile a teachtasteach agus leis na Rory Dean. Scórálaí Conor Corbett bhí a lorug. Se tá mé fiicna Conor Corbett sé fósaigh déanamh warm-up an sin nach Rory Dean tá anna daon séireach chuna chúil. Is féidir leis an seilbháil agus díreach tríide Ag tráseo bheit ceappa go gaiisiad cúla áil bheit é má tá siad a gire bud cinnta áil an glyfa seo chuí cúla na trahil am chuta ceir nóid Brian céméid am cúteamh gortaí bheits a gceist. Sean Johnson Chris O Jones isteach dro Sherlock a tort fin scór can mór mílte háir búteach Sherlock an gáisi sin ára tresta ní ráá ná sin tíir lé. Sinné an díirech an cehrú ceanna tá chomú ag corca ach tháinig sé ag am gur a scóir heastal bhtha.
sé agus tá Sherlock na an si ag fiúch na gcóir ar cheapte gur buntáisteú an si fiúch na gcóir VR nó ag nach ar nó hácaach Ní len bhar. fear sé an seo agus cick máúntaach Oberháil ceapna gon oberháil an gente ag Seán Meehan atá sí fáte ras agus de chuna na mí teachtar a bhrehantaí ríist. Jason Scully anseo ach bhí Jason na mí thar a taobhlína. Agus sin bhfuil se bhí páirteach an sin agus beidir chéidir le stop an den nimmert bailí leir muid bhí cúpla imráir a samachta anseo. Inis díach ag fiochan ir fir an crocaí gan dat Stephen Sherlock na chatá scóráil a geach tá sé feicáil An fearsá bhfuil líróid ag inis Matty Taylor go leir sa céad leach go háir an feicáilach ach ar an taobhile tá antóga leis an lína lántaí chunta mí na trúracha idir an dain séireach ach a rís cléad bras go bra tanna bhach agus fós seansa go corcaí an seo. Ó Driscoll na Sherlock Sherlock nó bhfuil sé thart an tá hin me go méidir go So, níl dead denta fós. Stephen Sherlock, 3 chúlín déag. Agus ceithre chúlín inis atra. Agus gá nóméid agus cic amach bóte sin go a bhí 6 go thomláin leis éin. Sna Jack O'Connor. Chúlín fáte Jack fus an túas spáis an sin. Jack atá siar inis. Matthew Costello inis. Níle tenig chun na mí ach mar dúirt me hana mar an éileann siad cúil. Níle cháóid gná am fantan seánna sé corca. Nis brehanse céimiid am cúteamh gortaíbh a ní rimmer sé ach nóméid i dearann chéad lethe so béidir gur fear nach chudan golóir leis an am cúteamh gorta i dear aon le. Se an chansan is Jack O'Connor fu se cólín níos lua agus tá an daracán fáte ag Jack O'Connor. Sin scóúntaach an sin lena kitó ceapan gur fuair sin ché cean olbhór lena deasóg, so sin gá scóúntaach an sin ónadí sin anna bháin sin chunta mí mar iad bra fáinach ag fannacht leis an íród. Tá corcaigh ag fágan níos ceir leid hús na parca tá tócha níos. Ní go menslí ras go chorcan tómh cameraránnis nefrchaite dút me sin goúra le fé agus breagniume ach tá an bhí cosan go Matty Taylor Chatteríis mar twaige seodanis choráid an teach agus an chance Chris Jones ach I bute baganín ró ord go seod agus í fáte ras ó bhí ar pecha sin gan taltha an sin Adam O'Neill bhil me ceall ríist agus tá sílam gúil séisiúr ar borcanis ag Colm O'Rourke atá gimmert a géad clufií strathe imar for ceanóméid am cúteamh gortathe. So fáilte sin gúil ceanóméid go le fáca ag corca i cúi cholíonn chun deire ach tá sellh chuna na mí. Fás tá sellh ag chuna na mí bhfuil tá buntarsteach chumá. Shane Welch. Sellh an trohanis ag Shane Welch ríis siar agus na mí brasásta a seo dhéana. Bhín daoine rá a chearcamach an clog a bhínta a ríisios ach mes am héon dá meachse an go meach golóide se thsúil fórne chunáil sellh. Se agus chuna bheith fáilte chunta mí níl an stórt imar seo dionanta go in éair sí bheith cíalharníos agus just ag cumad an sellh agus ag dúirim sios an cloganis. Shane Welch inis trasna Harry O'Higgins. Harry Higgins a ciceal isteach, íseal isteach. Broad agus Higgins a pass began in roard. As he fought a rash. Corca reached. Will Creech Gramatúla ná. Thomas Nam Cúteamh Gortathe 3 go lethe tá fantan sin Colm O'Callaghan taring í siar a chinnis má bhí lehead go rud. Nach an éan fágur tugusteach an corta dó. Se agus an oda chun seacharm ná tá sé brasás lei sin tá sé trééis an ruidir ar fad máú síos just bhrálam an réitor éis lena réigla sin immert agus taachtarrás agus an cháta chuirta níos déanaí. Chatteríis agus beid tíma ortha, bhí siad chun cínar fáháid go dtí gur tháinig an Dara Coultrin an Canig Jordan Morris chu go dó nóméid agus ó hinine le tá siad strachart an Matty Taylor an roirí Matty Taylor tá sí fós aige cá an pass a hort tá sé taring í siar tá kick síir isteach an. Nis
Cardí an hápad in your leis a chur Harrod Traston is swing over Yifrig score alla. Ag an tráseo. Haran tras ná cinnta be nócha imróí chunta bhí tipir. Leide go cahar. Trí chulín deag má hinse seo Harrod Traston agus téan. Nus fadi Kate Arona got mar lecht na himmer her there. Se is doch gur bíd in Ivra Cuideogar for an Corky Stephen Sherlock on Ferris Fair an Tavishin ach Ivra Cuideog chunta na mí Shane Walsh is docha bhí sé feicála go má fuair sé chúl agus gáfuointaí ón immert agus chomáile sin trí cíile ó kicking na séir so Gáhhar kick sér agus cúil agus péire on immert. Dáma agus golóir Ibra an bhá genta get Ronan Jones in se chatteteach. Cur se mailer chósaí. Tá sé go héin, tá sé chohór, tá sé buchlí na mí. Bhfuil an dá fointe go nóhaíacha agus an tradiisiúna chunda na mí iad níos le bríle cúpla bliana nuas. Acha an bheas ar cholamóróg sa gunda sin agus sketchamíní ar golóir go loch lanta na pelle nuair a capú mar bhainisteir mar dúirt sé héin ar tríú iú túltú gófaí ró. Dar a campainis se le bheith siúd. Chaige, chaig lech na himmerhe Shane Welch agus Shane Welch dal sheer. Father an long Coley, Michael Flood. Traston got Shane Welch reached. So net all den kan sin selva kon jorta Jason Scully en fire roha and dar cool chin. Scully droch fast. For Tarasha chin agus kicks here. She is. Well, tá críoch na dramatúla feice go mána a chadís cúláil Harbh skippaíonn seo go hólaat. Chris Hook Jones teachta Jonas agus slógtas casta gur seachar riine seo. Bhfuil spás an. Tá spás fós beidir an chance. An blockal denta now an blockal cush but one run an blockal denta can reach by the more fast Michigan major uta Joan Cush ach ta Brendan Cawley an gar ach ta Chelafos e Corca so na blockal denta so tam cho for Jason Scully tan Keronomate catching cho agus bua Harva orga an cho ag conda na mi an cho so by Colmore Harva sausta Harva me by the pointy an Dakar gay and so on the punty, Puckalo, hey, come to me and chop. Cool. Once Cliffy is talking dirter as for she'd 3 keen in yop. For she'd can't again that Shane Welch a Shachton on it, for she'd can't a Quagadon on it, Jordan Morris as a Shannon can Bader, a Yevna and Boog up and Shaw, Killing O'Sullivan. So Shaskaheno no mate and Shaw, Augusta, na Courtory, Harva sauce to Shandora Shaw, Shannon scored Dernock and Shaw, come to me, 3 a car jug, Corcut, no, it's a knee jug. Agus well and off when she took a low Corkanish attached to go Kildara and chatted Hogan as Jin Blackley chatter court just so Neil Ainer this got arena do and Leona Brandon Mudanish or cut in the pre of Achtry on chop Shannon Coolig Shane Welch the Shachton Omid Cool brought Ainer Cashfin Gossage Matty Taylor Rina Hoyt or some Corka Chen Agus Chris Hogg Jones and Chen Lena Gordon Agus the Corkanish first Gadla Matthew Costello for the Hutchin Yarshach or a Traston and Hitog Chin fi a chance ag Matty Taylor or cool won't talk about Harry Hogan Harbour I Hawalt Killing O'Sullivan and Chin scored that's what should on Cleahon as a Chin Hawalt Iantach ag Nihole Martin he's been a here can Darican Iantach or Fadi wants to lean and Chin Chin jogs and score for Jordan Morris Dara Colleen scored Chris Hogue Jones St Jason Scully, Stach, agus Lena Law, Jordan Morris, a Cruflug and Leon. Vi Shantawan Ella, a Hawal, Coolbar, if we go, Niroshi the Havedock, as a Jen, shot like Yevna Bua, Killing O'Sullivan, Harbour, Fad. Agus Leshin, the Punty Tuckalo, Egg the Courtoria, Condanemi, agus Shomarvi, from Priest-Corley, Shane Welch, Lech the Himmerhags, Cool, Killing O'Sullivan, Jordan Morris, come on. Corca Braha Vod in Yamurka Stephen Sherlock at them Keracholin Deug as a Niki Deug August the Hornick of Trikin of Chino Nemers. We're finished up here.